Ilitum amat ta chetene dalo, itum amat ta. Itum aphan ke kurusar kethe, chief priest, kurusar kethe. Mate Tharbura akhei Kathar po, mate Botor Sarpo kurusar ningje ponlo, pini ahokpet itum dak pini kachingrum abangke Kathar Nohum pulo. Lasi nelitum damtang auve uve pen sitame, Rengbonghom adin pen sitame Kathar Bura atumsi Botor Sarpo kurusar pulo. Lasi nongnang sitame non dak Ronghang Rongbong Rong Rak along sitame Botor Sarpo kurusar puke Kathar Bura aphansi non sitame hokvet la. Lasi Arnam pharo aphan sitame laso kehokvet abangke chorolo. Lapensi chiklo ketur adang, arni ketur adang an sita, la-an arat sitame pini an sitame Kathar Bura aphansi Botor Sarpo kurusar mate kurusarpo pu abangke hokvet. Lasi labangso kurusarpo aphan kehokvet ateng pen nelitum pini ladak Rong Arak along masi nelitum non arjaplo, lapen non karjap bom abangke Kathar Bura ahemtun mate Kathar Bura ahem ajotai alongsi arjaplo, dak Ronghang Rongbong Rong Arak alongsi. Sitame ladak pen sitame pangdak pon tung lahelo, athe ladak Ronghang Rongbong Rong Arak along ke recho bangphli kethe bangphli tema, bonsitame recho bangphli kethe bangphli aphan langplot pura nangdin nangne, athe kopi apot, athe akhei tin, adhorom tin, mate itum Karbi kur pho along sita kurusar aphansi kapathe, jat akhei amei along sita, chojun along punon, chuku along punon, penghu pengyon along punon, jat along sitame kurusar aphansi kapathe pinak apotsi nelitum sitame pini Botor Sarpo kurusarpo ta te ilitum dak ke khei mei pupe, ladak ke chiklo ketur adang, arni ketur adang, ladak ke asim pupe, ahom pupe, keche pupe, kebe pupe, dak botor along ra pen, bokan along ra pen, ihun along ra pen, arve along ra pen nangji, ihun kedok, arve kedok, kadokave sitame along ra pen pulo tangte akurusar ke komatlo pulo te Kathar Bura. Lasi Kathar Bura pulo tangte nelitum abangke lasi kevangji aphrang, pini abangke ningkan 2025 ningkan abangke non Therepo chiklo si donang kolos tame kevangji aphrang, 26 2026 mate 26 ningkan 2026 ningkan abangke nelitum abangke ahoklo, la 2026 abangke nelitum abangke Thangthang tarik 5 si pari pon thippo pusi pini ladak Ronghang Rongbong Rong Arak along sitame Kathar Bura ahong jotai along pen sitame pangdak ponlo lapen chiklo ketur adang, arni ketur adang an Kathar Bura puchi puchi pinra Ingti ante Ingti, Ingti Hensek, Ingti Kathar, Kathar Riso, Kathar Bura puchi pupera kevangji aphrang an abangke Ingti ante Ingti lo, Ingti ante Ingleng lo, itum Ingti Ingleng an abangke ilitum labangso Nohum Karcho amei labangke ladak okor Ronghang Rongbong Rong Arak along puchot kali, ilitum Rongbong kethom do, ladak se rong thom pu do, lasi ladak Rongkhang longri along abangke kethenei pulo tangte Ronghang Rongbong Rong Arak lo, laso aphi abangke number hini abangke Chinthong lo, laso aphi number thom abangke Amri. Pulo tangte dak Ronghang Rongbong Rong Arak along abangke recho bangphli kethe bangphli, Chinthong along abangke recho bangthom kethe bangthom, Amri along abangke recho banghini kethe banghini. Laso alongsi kadokave pangrumpet pen rin dok bang sirkep angbong pensi Ronghang Rongbong pen chenglok rin dok bang sirkep lasi se rong thom pupo. Sitame laso along sitame nelitum ladak pen pini amei pen sitame pangdak pon nangtung, kevangji aphrang abangke Thangthang tarik 5 pari ponpo sitame nelitum la Rongbong kethom along sitame labangso Kathar Nohum atum sitame, sonthang pon mo nang sitame nelitum a-Kathar atum aphan kacharcho pon abangke nelitum klem ponpo pusi pini amei pen sitame cheparai ponlo, lapen ladak Arnam pharo atum angno sitame nelitum choningri ponlo, labangso nelitum kapangdak along. Athe kurusar pinak apotsi kurusar aphan pidetsi jat aman sita chipilongji, habe punon, haren punon, recho punon, kethe punon sita kurusar aphansi aphrang apotsi nelitum abangke ahok jangmipo si kethik tema, athe itum dak damtang an abangke atarik kipudak thedetlo, panuve uve pen chekak den, non ningkan pho throk angbong abangke Rongphar asor atum abangsi dak rong abangke sokthon kangchenglo, laso pen aphi abangke Ronghang recho atumlo, laso pen abangke non number thom apuri atum abangke ilitum Kathar Bura mate. Nelitum abangke botor kurusar, chiklo ketur adang an, ketur adang an. Botor akurusar pinak apot nelitum abangke hajat kita lapi, ningkan kachingthur pensi nelitum abangke keklem ponsi aphansi nelitum matha ponlo, matha pon thiplo. Lasi kevangji aningkan abangke, kena Thangthang tarik 5 abangsi nelitum ke pathik pon detpo pusi nelitum abangke Kathar atum ahem abang abangke parai pon detlo, non kevangji aningkan abangke, Thangthang achiklo tarik 5 abang nelitum abangke, Hembang Kar, Ingti Kathar ahembang atum abangke arni pathik pondet lo, pero nelitum abangke ningkan an abangke. Nelitum abangke botor kurusar, chiklo botor danam nelitum abang, botor kurusar penak apot nelitum abangke hajat kita lapi, ningkan kachingthur pensi nelitum ke keklem ponji aphansi nelitum matha ponlo, matha ponthiplo. Lasi kevangji aningkan abangke, kena Thangthang tarik 5 abangsi nelitum ke pathik pondetpo pusi nelitum abangke Kathar atum ahembang abangke cheparai pondetlo. Lasi non kevangji aningkan abangke, Thangthang achiklo tarik 5 abangsi nelitum abangke, Hembang Kar, Ingti Kathar ahembang atum abangke arni pathik pondetlo, pero nelitum abangke ningkan an abangke. Kathar nohum, mate Kathar bura akhei itum pini labangso nohum kachukuri mate kachelang asonsi ladak ha Socheng Rong arak pen non an rong dodun bom pen itum a-Kathar bura aphan kacharcho pu abangke ahokpet itum paphidun chelo itum a-Kathar atum. Lasi neli kaningje pon unji alam ta thangnat ta ave. Bonsitame ilitum non apor abangke asapso apor arni abang nalo cherason manlo. Lasi kevangji aphrang ningkan 2026 ningkan abangke neli ahin pen kapangdak pon nangtum abangke pini pen sitame ilitum along social media kachehang pon do, bangso social media pen sitame pachethak pon nang. Athe ilitum kevangji aphrang abangke Thangthang achiklo tarik 5 le itum apor arni hot pon nang pusi neli abang, neli jongjung pen kamatha pon, bonsitame la kamatha pen le neli jongjung kamatha le pari nang puta kali sita chekroi nang pusi neli ahin pen matha dam athe, kopi pulo ilitum a-Kathar aro amei do-an athe niyang niyang kedo-an arni ketur adang chiklo ketur adang athe ilitum ke ladak Socheng Rong arak pen non an sitame ilitum botor sarpo karkli ke ilitum helo akurusar lapen bang arnam pharo atum si ilitum aphan ekepek tangdet. Lasi ilitum sitame kacharcho nangji apor angdeng nang le rong pusi labangso apor abangke Thangthang tarik 5 le ilitum pini amei pen neli choningri abangke lalo Thangthang tarik 5 pen pari pon thip nang kevangji aphrang athe non an apor abangke ilitum narlong chelo. Athe ilitum ke ahokpet pu dak recho bangphli, kethe bangphli kedo along pusitame ahokpet pini pirthe mindar chiklo ketur adang arni ketur adang itum aphan botor bokan aphan jongsi ilitum klem nang pulote itum helo kurusar pinak. Apotsi labangso kurusarpo atum ke ahok pini recho bangphli kethe bangphli atum pen sitame paprang chet ta heno nema pusi neli ahin pen matha dam. Athe labangke ilitum ta dak ke kurusar pote, kurusar pote jikunu amei along sitame kurusar aphansi man pen ke kipi aphrang. Athe ladak ke ilitum ke kurusar pinak, lasi ilitum ke ahokpet Hemphu kangthir, ilitum ke ahok bang Karbi kurpho atum sitame ilitum aphansi Hemphu aso pulo, ilitum si kurusarpo pinak, chiklo ketur arni ketur adang an sita. Lasi neli ahin pen kachiningri abangke kevangji aphrang Thangthang tarik 5 pen kapathik abangke chiklo arni ketur adang an arat aphan sitame ilitum labangso a-Ingti Kathar, Kathar bura akhei ilitum labangso social media pen sitame chepachetak nang. Lapen un an kevangji aphrang abangke pini armung abangke ilitum chelanglut chet asonlo, sitame kevangji aphrang abangke ansose ilitum labangso ajo tailong jangje set ason lason ilitum klem pon nang pusi neli ahin pen choningri kanglo. Lapen ilitum aphan arnam pharo atum, ladak itum arnam pharo ajo tailong si kedo atum pusitame recho bangphli kethe bangphli arnam pharo atum ta ilitum paprang det sita nangdinde ma pusi neli ahin pen abangke ningthe pon parlo. Athe kopi apot ilitum chokli chiphuju amei along an sita kurusar aphan pidet ik tike, komane recho aphan sita van pali damde, mate komane habe aphan sita van pali damde, lasi ilitum ke kurusar akhei pinak apotsi le neli ahin pen choningri abangke Karbi kurpho pen sitame ilitum ke aklengsi asonsi manlo, kurusarpo putangdetlo apotsi ilitum labangso kevangji aphrang abangke Thangthang tarik 5 along pathik pon pen ilitum a-Kathar, Kathar riso, Kathar bura puchi pin ra Kathar ante Katharlo pu laso chephang phang pen kevangji aphrang tarik 5 Thangthang laba pini amei pen sitame ripon thip lonang, lapen social media sitame ilitum pachetak pon nang. Kethe non an apor abangke ilitum narlo chetlo, athe kosonlo narlo chet abangke ilitum ke kurusarpo pule pini paphidun chet ason mandetlo, athe pini ilitum si kapaprang ni apotsi pini paphidun chetlo. Lasi neli ahin abangke ladak arnam pharo hompharla hisap sitame neli choningri kanglo, athe ladak recho bangphli kethe bangphli hempharla mate hemtunpi along sitame neli labangso alam kaningje abang ke lahelo, athe kosonloma ilitum Kathar Bura atum. Athe ilitum ke Kathar Bura pulo tangte ilitum botor sarpo kekur sitame ilitum si karkli nangji kachophi nangji, ilitum hela kuru sarpo pusi ilitum aphan abang Karbi kurphli atum sitame non an sita ha Socheng Mindar plangrap pen non an sitame ilitum aphansi Karbi kurpho atum sitame kuru sarpo pu nanghokvet apotsi ilitum labangso kuru sarpo pulo tangte ilitum si labangso amei sitame non ason arong bang sokthon, papinpo sokthon sita ilitum si paphrang nangjima pusi neli ahin pen ningtheponlo. Athe kevangji aphrang abang ke neli sitame un an abang ke labangso kosonsi keklem pon nangjima ilitum a-Kathar nohum along kapaphrang pon nangjima laso abang ke ilitum bidi sere chipi nang, athe komane pen komane, komane pen komane lapu chingki chingvai pen.